Avenue udi ba rebaptisé Fatshi Beton eu nunku. Bua kufika ya mu kuba kuadianga c'est tout un problème. Avenue amuenza bidimu ne bidimu. Kadi tutu mona mikua miaba idibu balenga avenue nunku benza tshimenga tshimueka kuni bote batshinyika mena dina dia mfumu wa ditunga, mfumu wa ditunga ni bote bamona tshimenga tshikala ni bote. Bena bangata tshidimu tshijima bua kujikija njila awu to. Bo bangata ngondu ya bungi c'est 3 4 mois. Jindiela lukonko nkatsha balamika mu katua ka Kabudimbu kumbukila pa entrée du camp to ne pa hotel Gloria kwajiki. Ufita hotel Gloria ka kesa kwen awu kimwa budi Kabudimbu akatsha kimana. Katsha bela musoka mfumu wa ditunga ulua ufita ufita walukila katsha biashala amu di bishalamu. Ni mutu tumva wa ni Greg Setu enji bishi wakoshi contrat wenda ni gouvernement. Lukongo lutu tudi konga lua ni padi bishala bidi bishala bishi ni tufita nabi mushindu kayi. Diba didi mvula iloka badi benda balamuna tusokasoka ni bilabalaba bivubela muaba njila udi wenda unyanguka kabidi davantage. Mpindieu palo société mukuabo kusinye ne kukontinue midimu udi urefaire kabidi budget bikuabu. Badi banuha mfualanga nunuiba nunudi tshituamba ntshinyi? Et les occidentaux et nous imposent. Hanudi nuiba mfualanga ba occidentaux badi mu mfualanga. Inu nuiba nudie dinda dilolo adi. Ba occidentaux badimu. Hanudi babanga midimu yenu ya CREC 7 et tshileje occidentaux bavu muntu wabu. Hanudi kanu bayi naye kumpala ba occidentaux ki badi banukuata. Nitumanye bua se mfualanga idi buela bungi kampanda. Kadi adi mfualanga ibuela idi yenza tshinyi, idi kuata mudimu kayi. Bualu idi mua kali ibuela me yambuluisha anu bua kufuta anu bena mudimu badi anu bayibueja abu nkayabu. Kadi population udi udi retrouver mu tshinganyi. C'est pourquoi moi budi gouverneur udi plaindre bua se bamwena ntanda kabena culture wa kufuta bitadi to, c'est normal. Hadi bamwena ntanda bafuta, il y a ce qu'on appelle devoir de redevabilité. Hadi bu bafuta badi bindila au retour quelque chose de votre part. Hadi fikana bamwena ntanda bina baba kesa baba bweshe mina 400 500 millions inuba avancer comme nani chiffre inunkweu. Hadi bafuta chinu junwenzo retour kuli bamwena ntanda ku nchingani. Ska tutu banj kumona kuna shoko di mairie mulo kuna sha ni service wa hygiène an service kampana bwase buchafu ebutu bumusha munjile muto. An twela kaka chilamba mwabe bantu badi ba traverser mu chisaru cha bakwa jang bikala ba traverser ba ita facilement to. Ita di badi anu bafuta badi bafutisha bia nungu bia nungu bibi ya nu kujika nous moyi. Mais nous avons ce droit là de savoir kutufalanga yampenyi. Nous devons aussi savoir, Excellence, Monsieur le gouverneur, avec tous les services qui vous entourent. Tuena kwa nubwa kulo kumvua discours ou tulondele kujika tushadi la roto. Bikengela nu tulondele nu tuambile bwase mpeto eyi mbayi affecté parce que mujakula jenda. Chena mulonda kujimuleje mushindu di programmation wa chaîne de dépenses ou effectuer to. Etu ba malere twakula bwa bilan bya Tshisekedi. Tutoma no mulo mufete lufete luvu autant. Hatu twakula lukadi autant. Mupete bena mujimu bavunu hatu twakula Tudi bakadi bayitelejela, nudi balonda nka yenu. Tudi basumba ndundu wa matala mu tshimenga tshia Kananga ku 19 000 francs. Ndundu wa matala wetu mwepele 15 000 à 19 000 francs. Muntu yene 60 000 mu tshisalu pelesha ndundu yetu ya matala isatu walukile. Il faut tulwangana tout travailler au niveau local. Katuinjili bwana Putin atutumina matala to. Bwalu tetu ma plainte jamu ni ya Putin wetu. Katuinjili Putin atutumina matala to. Bwana matuko nswaji mwana congolais mais swaji amu tourner vers Poutine. Ba benza ni ma marche de soutien wa Poutine. Vous voyez? Travaillons d'abord la terre que Dieu nous a donnée. Peut-être pas travailler terre et où, ni tu ikala mwa kwa battre encore beaucoup plus. Prix wa maïs sur terrain, sur marché, ni kala mwa kufa que tout ce monde a 500 francs, ku 1000 francs. Ki badi na shabantu ba bahana biteku teku, busa badi bahana kaje bintu bya hansha shebu, badi mwa kuji retrouver facilement. Chena mu mwana chiji muntu mwa kumukira kabi uchimwa cha Mbuji-Mayi, ne kutanyila muyo mutana okatanga, muyo mutana kuchinsansa to. Monsieur le gouverneur, ne vous contentez pas de ce qui est déjà fait, wamba ni non, vous êtes déjà arrivé. Non, il faut travailler. Le gouvernement doit travailler. Il chute bwa kwamba bwa se ni ikala mwa kuibakila ba chifuita munofwanga ba mu province nzubwa mijimu mufia mufia. Oui, c'est une bonne chose, juste pour embellir l'image de notre province. Ça, monsieur le gouverneur, je vous soutiens. Mais je vais vous rappeler une chose. Hémicycle, mufia mufia, est-ce que c'est la priorité? C'est ça la question. C'est très important. Wakubenzele hémicycle mufia mufia, est-ce qu'une priorité yanyi? Falangi wikala makubi bakila hémicycle mufia mufia. Est-ce que population ukamuja kumatala mafueka kumushinga twasumba kuchinunu muchimenge mwanyi? Anyi falanga yijiye kwa hémicycle. Bon tshiena mumanya nudi wibaka ne yeba ya mu mpaye, tshiena mumanya to. Hawikala wibaka yeba mu mpaye, faut tutokeshele. Mais wewe wibaka ne ya mbulamatadi, manya bua se ya d'abord des priorités. Babifuita munua mfuanga abu mema tshitu muanji kumona mudimu wabu to. Mudimu wabu peut-être udi anu wa kuikala bakuenza mutu bakuenza mukodi amu. Eh, we muhota tutukuela hanshi, we muhota we wanshi kuya ukayikila nabu betu. Kabatu ni mudimu mukuabu tu benza to. Babikila mudibu abakunyija yikila nabu banji bakuambila bichi tu benza bachifuita munua mfuanga mbakuidi ba population batu bakuila population anyi babifuita munua mfuanga badi ba elaborer meyi ni mikandu bakatu ba elaborer ba, ba legiferer meyi anga ni mikandu yinga malu akukala kudiebeja abunyi bavua babuta mpetu babuta mpetu badia ni meku abo babuta mpetu binjila binjila bua se masungulangana hadi alua lufetu lwetu lutuambuluisha bua kuya ku distraire kabidi bamuena ntanda kubabanyina tu biscuit tua vap tu biscuit tua ma extra tu biscuit tuetu tua tua mu mbanzeni tumbela tukanga ukunyisha bantu bayemba yemu ubudila biscuit ni tumbela ulua ni polo mi imprime ku tshinsansa ku 2 dollars 2 dollars ulua ni nanya wabanyina bantu ni photo weba balua kuangata ni photo mfumu Tshisekedi bela koku ni mvote ayi nuangata kabidi nutombe kubula nuvote bantu banangu bapinganuka kabidi anu muabu umue umue au kulua kubenzela kabidi nzubu muimpa bien confort muimpa basomba non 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 mais c'est le gouverneur ahu meme tshiena mpetangana kuna bato sur ce point ati ce n'est pas la priorité. Beaucoup vont me contredire, mais c'est mon avis, c'est mon point de vue, ça ne m'engage que moi. Parce qu'il y a encore beaucoup de priorités, bidi machi ya bidi mwa kwenza, ke kuya kwanji kuibakila babifita muno mfanga nzubu wa mijimu. Bo banji kusomba mu nzubu wabu udi benzela mvita dina dilolo abu. Bo banji kusomba mu nzubu wabu amu. Ça c'est évident. Bo banji kusomba mu nzubu wabu amu. Banji kusomba mu nzubu wabu tu benzela mitoyi dinda dilolo amu anji kubakumbana mudi bwamu. Bo bwamu diba dikala bo bangata conscience wa kukuatshila population mudimu. Kidiba dituamona bua se no mbakumbena habu mpindieu kubambuluisha soit kubibakila nzubu wa mudimu udi uba honorer. Parce que jusque là bo kabe mbatu honorer to. Mais je ne vois pas pourquoi mfualanga idi mua kuikala affecte ku midimu mikuabu ya kudisha ba muena ntanda nuangata mfualanga ayi bua kuya kuibakila bantu abu nzubu. Non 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 non. Tshiena mmuana atshi to. Oh, yaye tudi bena muntu. Nazali wa balengela bakushinda diminu. Oh, yaye tudi bena muntu. Anyishayi kolayi balume bakaji ba muena ntanda bonso bikala bakulama katataka batulonda nunku nkutudiomba etu tua mu luntandala tudi dina gua Seva Patrick TV ntudiomba tuenu tua mu Kasayi mu ndongamu ngua kuetu. Kuetu kundela nansha bakuamba nzala. Kudia nunku etu tuakulayi bimpa bua Kasayi, tulongololayi Kasayi, tunangayi Kasayi, tuakula bimpa bua ditunga, tutuayi mpanda balombodi ba province yetu, ditunga dietu, tubambuluishi ku dienza dia mudimu, bualu kukuata kua mudimu bu mulombodi ki mbualu bupepela to. Kadi tuikala tubavuluija kabidi bua se badi ne devoir wa kuikalabu batuambila tshidibu benza ntshinyi, tshidi balongolola ntshinyi, bualu tshidi balombola nditunga, tshidi balombola mprovince, tshidi balombola entreprise yetu tuetu ba muena ntanda. Tudi ne droit wa kala kumanya tshidi tshikala tshipitakana bimpe ne biakana nanku. Tuasakidila aba bonso bikala batulonda buloba bujima kuaka ku Etats-Unis, papa Sako Tshibangu, partenaire de tous les jours, kuaka ku Kinshasa, mama Amelia Sako, ku Canada kudi mama José Nseya udi muikala utulonda, le partenaire aussi intégré Arnold Kazadi. Kazabel, tuasakidila bua engagement weba wa kuikala kutu soutenir mu mudimu utudi bikala tukuata. Tuasakidila kudi aba bonsu badi bikala batumanyisha dinda dilolu malu onsu adi mikala ahitakana mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi, tshimenga tshia Kananga, tshimenga tshia Muena Ditu, Kabinda ka Makela, miaba mishilashilangana yonsu idi malu kabukabu munkatshi mua dipitakana, nangananga adi atangila bukubi. C'est une affaire de tous. Nous avions parlé sur la sécurité. Mushindu kai utudi tuetu nkayetu mua kudisécuriser. Ennemi mufuana kubuela, dénoncer d'abord. Dénoncer, saisissez les services de sécurité les plus proches parce que situation itu mungatshi mua dimene, oui, c'est visiblement bantu bonso bamona bua se nous sommes attaqués d'une manière ou d'une autre. Pendant que notre regard est tourné vers l'est, il y a un ennemi d'une stratégie à Bouni. Ou du moins, kuku du muna, ou tumaku ouest. Mais nendu bikala mu distraction, badi ba nous envahir. C'est pourquoi moindre geste, il faut ku signaler, bo kuma ba ku contraindre, midi mu mibi, idi balun chukubidi, mungachi. Mwa dilongolola bwa kutatshisha bamwena ntanda. Twasakidila kudi service yetu ya sécurité yonso, ministre provincial wa intérieur Tatu Kankonde. Merci beaucoup, coup de chapeau, parce que udi utulonda en temps réel. Ulonda uleja ni udi ulonda. Tetu bina tuitabuja bwa se tudi ni balomboji. Ki mulomboji mubwele mu chizubu kachu ashikama mu ditumba bakula bituta bihita to. Diba didi ku bwalu twakula udi usaisir déjà mesu machi mutabala. Udi unulomba kabi nwenu bamwena ntanda bonso ki munulomba nye ndayi nwenza anu vote. Udi unulomba nye pano numva moindre geste, parce que problème en sécurité, c'est une affaire de tous. Moindre geste, il faut signaler soit la police la plus proche, soit les services de renseignement les plus proches. Bo kumanya bwa se tshidi munkatshi mwa ditaka na ntshingani aba bonso ba mu territoire wakabeka mwanga tunuela moyo wa disanka. Twasikidila kabidi kudi audience wetu yonso ni tuikala bwa kwakula lelo bamwena ntanda pabidi bitanyela nanga nanga point de presse uvu muvena Machabiji Patrick Mathias Ndoyuwa mwenza makelele malgré bampala kakanda kadi bikila kadi ndimulonda situation de près bwa kumanya tshishitaka na nchini. Bampala kakanda kadi bikila tshena mukayeta tu kibwa chini tshena mwiya bwa ku kumva bidi mwamba tu kadi nyimubihetela ku bamwe bakwabu nitwikala baku analyser mundondo bwalu tshidibu baho moinchase twetu bali batulonda buloba bujimu hatudi tuya la recherche wa information bantu badi mwa kukangwila bibi bwase bamanyisha bamwe ntanda mbato etu. Jusque-là, un Kassaïen qui est à Kinshasa, un Kassaïen qui est en Europe, qui est aux États-Unis, en Afrique du Sud, qui mumanya chichi takana malaba un point de presse au moment où nous parlons même. Qui mumanya tu? Bwachi, jusque-là, tiens mu mwana tu mise en ligne na chuma tiens mwana na sha actualité à malaba point de presse au gouverneur Mathieu Abiditu. Or, médias en ligne, c'est la vitesse de l'éclair. C'est-à-dire quoi? Le bilulu wa mufenya. Bujanu bwenzeka chimpi chimpi bamwena ntanda bamanya chimpi chimpi. Kabitu bya niye bienze ke foto injila makele dilonda ta. Média locaux bani mwakubikila bu média traditionnel bani mungachi mwa dire relayer c'est vraiment information. Mais une ou deux, trois fois, c'est fini la journée et puis ça prend fin. Il n'y a que ceux qui sont en Mbujimayi. Peut-être, badika ni tawa kulonda disange, nimbinji jimbi, bwarka bena nzembutu. Kaje uji ni telefone wende, e uji ni laptop wende, uji ni mwikala ni forfait wende, uji kumbana kulonda bintu abi en temps réel. Bipita tumvwa ni bibitaka na mbingani. Alors, il faut service wa cellule de communication. Ba mwana mwa ku hesa importance bikol ni kututaka bimusonsu hadi bana betu babikala media en ligne ba participer kuikala kabiji ni Dieu sukora boise ba kwata mujimu chimpi chimpi parce que c'est de l'actualité. Ah, actualité tout tout dia ba bamba ni mulonda yo benda misha chiji umujilo. Je ba ituma chivuchita kana chini muvena umvuiji chini ba mwena ntanda ba buloba bushuma bon éclairer autour de ça. Mais bilonde cela bitumvu bwalo nous sommes intéressés au match chitana chini ni tukala bako analyser sur base wa quelques grands points il faut move na mwikala mulenga makelela Patrick Mathias Machabiji chacun wanyi même ndonga mu mwakwetu kwetu kundela na shaba kwa manzala munwenzela kudi mwana kanda bilomba Eva Patrick muchimenga cha Mbujimayi twakule bimpa bwa Kasai tulubulisha Kasai Kasai ketu kaya kumpala. Oyaye tuli bena muntu. Nazaliwa balengela bakushinda dimino. Oyaye tuli bena muntu. Très bien, c'est parti. Bamwana ntanda tudi muchimenga cha Mbujimayi. Twasakedila kujaba bajibikala bato soutenir ni wewe heba ni kutuma kuwela mumulongo wa badi ba soutenir to jibwinka peba bikira mwana kanda bilomba kwamile chijikunchi. Plateau ujiku mbwenu bamwena ntanda bonso babaso kuleja patoka maluabu nimbe na chijiji nimba bimbi ba misambu nimbe na manaya théâtre maluma shile shilangana plateau wetu udi disponible numéro yetu di affiché contre tubikilai tudi kwa kufika mwaba onsu unono jingane tofika chimenga cha Mbujimayi kananga mwene jitu loba miche sansa katanga na shambelo ajitunga mono kanda bilomba kena limite to uja no fika mbokumwana bwa terrain mujemo. C'est vrai, nous devons avancer twakula bimpa bwa ba lomboji betu hajibu benza bimpa. Bo kabayi benza bimpa to, tudi anu tututa misonsu mbodi na mbodi, eloba na sango mokonzi Israël Mutombo. Biso tobanga mutu te, biso toza na pona peuple. Voilà, c'est parti, bamwena ntando. D'abord, je voudrais vous ramener un tout petit peu l'historique. On fait le ça, nous manya eboase. Ndonga mwetu tudi bikala tumwenza mu Tshiluba bua kuambuluisha bana ba muena Kasai bonso badi buloba bujima bua kulonda bitudi tuamba, nangananga kabidi bua kupesha bujitu anyi kupesha muhimbu ku muakulu wetu wa kudibela utu tubikila bua se Tshiluba. Ni batu kaba bumvua Tshiluba batu anu batatshisha meji, kadi papa Eva ikala wenza mu français mu lingala nansha mu Swahili bua kupermettre bana betu bakuabu ba bungi bikala bumvua. Oui, c'est normal. RFI diba didi wenza ma chronique yende kenu yenza mu Tshiluba to, kenu yenza mu lingala to, mais nous avons tout intérêt d'apprendre ni kumvua kuakula mfalansa bua kumvua bidi RFI wenza ma chronique yende misheshilanga. C'est vrai, badi bamulonda buloba bujima. Oui, kimbwani bwalu udi wenza mu mfalansa to, badi bamulonda buloba bujima bwalu mudi imposer ni mfalansa endai. C'est de même aussi avec nous, tetu badi imposer etu ni Tshiluba chetu, badi batulonda etu buloba bujima. Pani ngakulapa partout il y a plus de 30 zones badi déjà connectées au moment où je suis en train de parler. Et quand l'émission Bokujika, il y a plus de 128 pays. Il dit mungachi mwadi tulonda buloba bujima anu mwakulu wa banjelu. Tshilumbu d'abord cha midimu ili mungachi mwajenze kama chimenga cha Mbujimayi. Dossier wa match ya bidje ani point de presse udi match ya bidje mwenza ni kalma commenter ka caisse sur 2 ou 3 points seulement ini mwangata ivumika la mulenga makelele. Kadi avant wa kulengai ninganji kunu fe champa la mwanda udi tu permettre ba kubwela parce que moi kula beaucoup plus sur la situation sociale wa Kasai ke tukakujiba jatukila nyinyi kalma kulenga nanga nanga nyanalize jikoko kaji no shala kumanye bwase mijimu ijimu kachi mwajensa kama chimanga cha Mbujimayi anyi inu batele ja musangu mushala bana betu ba Crexet ni gouvernement mijimu ya Kiman gouvernement wakamba bwase akosa contrat uvubika ba signé entre Crexet ni gouvernement. Oui, ce qui est évident bakakosa contrat wa Kiman Crexet atutoa kulafa kena kabiji ni contrat to banyunga chimwaji retirer matériel avumika nao bivubika na bi appartenir kuyumbula mataji kaji lukongulu tudi tudiela ndwase Crexet wakoshi mijimu tudi tu espérer chingenyi juste après du kosa Crexet mujimu chitu bingila nchinganyi njila yonsu ikavu Crexet munkachi mwadilenga ani ma chantier vuimulenga kadika imujiki jato sor wai nikala chini société mikwa bwanya entreprise mikwa budi ubingila bwani lo isinye contrat ni mbula mataji hikala imwa kula hamba yikulo jiba jamba buni balwaji mijimu ivumishile munjila kudi Crexet nikala mu etakai pourtant mvuluju lokaji ndajilolu il faut penser à ça. Crexet uvumimanika mijimu chema uvubianza kumakanda anyi anyi réseau idibunga chimwaji avancer ivu ya chabushwa anyi mais ce qui est évident est que Crexet kachivuka binyi makanda mujimuto ni mu mwana avenue ulusambu ujumbuka kuchi faru chandeka bwakwe kutuka ku hato tubira fanyonga mubakwa janga bwakushikisha bwana avenue wetu mwepeleu avenue nyungwa 3 4 kilomètres seulement bwakushikisha complètement c'est tout un problème. L'actuel Fatshi Béton, avenue du bar est baptisé kodi Fatshi Béton onungu. Bwakufika ya mkuba kwa janga, c'est tout un problème. Avenue ya mwenza bijimu ni bijimu. Kadi tutu mwana mikwa miaba jibu balenga avenue nunku. Benza chimenga chimweka kuni bote. Bachinyika mena china ja fumwa jitunga, fumwa jitunga ni bote, bamona chimenga chikara ni bote. Kabena bangata chidi muchijimo bakushikisha njila auto. Bo bangata ngundu ya bunye c'est 3-4 mois. Je prends l'exemple wa avenue l'actuel Fatshi Béton. Ujumbuka tunnel côté wa Lubumbashi. Ujumbuka kumbukila mu centre ville à tunnel uyamutajila Bel Air ou traversée où il y a chaussée de Kaseng actuel Fatshi Béton. Avenue amuye toni mu Rwashi. Wa bantu ba ibama mu Rwashi, nous pouvons dire que c'est pratiquement 6 à 7 kilomètres. Mais cette avenue-là, qui mwanga tabi bijito. Ba mwenza mu norme yonsu dikenge diboni mujika bele ni éclairage public. Ni ma séparateur bele njilu mweka kuninjila nyeyo. Badi bamuinyika mena mfumu wa ditunga, usentir bua se non e mfumu wa ditunga tshia bushu. Kadi ya muetu emu idi amu diyemu. Ndi ndiela lukonko, nkatshia balamika amu katua ka Kabudimbu kumbukila pa entree du camp too ne pa hotel Gloria kuajiki. Upita hotel Gloria kakesa aku ewu ki muaba udi Kabudimbu katshia kimana. Diba divua mfumu wa ditunga ukadi ukeba kulueku, tuamonu baya lubilu lubilu kuelabu bi bifutafuta bitu belabu kuelabu musoka lubilu lubilu bua sebela Kabudimbu. Kadi katshia bela musoka, mfumu wa ditunga ulua upita upita walukila katshia biashala amu dibishalamu. Ni mutu tumva wa ni Greg Setu enji bishi wakoshi contrat wenda ni gouvernement. Lukongo lutu tudi kongo lwa ni padi bishala bidi bishala bishi. Ni tufita nabi mushindu kayi? Parce que yeye avenue undi mfumu kujamba wa lusambu njani mu lusambu. Panu nufita nushikidila mwabuji kabu juma kashikidila. Kinga fika na chaque commune wa Kanchito. Udi upita we wa hotel Gloria kakes. Uhita hotel Gloria tu comptes 50 à 100 mètres kabu juma kashikidila mwabao. Pinje parti yonso udi mushala toni kunyonga mushala munanko vide. Jiba jiji mvula iloka badi benda bala muna tusoka soka ni bilabalaba bivubela mwabau njila ujue ndu nyango kaka bi davantage. Pinje fa la société muko boku signer ne ku continuer midi mwa uju refaire kabidi budget bikuabu. Ebi mbitu mukulumpa abe kanda abe Blaise kanda unuleje bwase Africain ye yanka yende, Congolais ye yanka yende, kuji à la base wa jinyanguka, anyi uji à la base wa non-développement wa province wende. Kanu mwa kwa chila mkwa muntu bwalu to? Badi banu hamfalanga nunu iba nunu ji. Chitu amba nchini. Chitu amba nchini. Et les Occidentaux, et nous imposent. Et hanu jinu iba mfalanga ba Occidentaux badi mfalanga. Inu nu iba nu je jinda jilo lwaji. Ba Occidentaux badi mu. Hanu ibabanga ni jimu yenu ya Craig 7 et chileje Occidentaux bavu muntu wabu. Hanu ikanu ibai naye kumpala ba Occidentaux ki badi banu kwate. Nansha batu manipuler bantu badi batu manipuler ni raison. Parce que mbamba ni aba aba bantu aba bachibwa wan bantu bakwabu ba mitu yenza nungu. Lutatu lwa bunyi. Mwena jenda Safrimex mwenza nu umvwa ni Craig 7 mijimu yafwanyi. Njimu manya ni mbimpa kana kubenza munungu. Safrimex wanga chichiluinji ni muto yutu bamwela hatujitoa kulafa chantier yonsu mitema kafi. Chantier yonsu vosare mitema kafi Safrimex. Babangu ludi midi mulubilu ni bantu bavubika la ba bakosesha ma contrat yabo babumbusha baba bikidi lubilu lubilu. J'ai des frères qui travaillaient là-bas. À un moment, bakabumbusha baku réduire effectif. Bwa chimbo aru chantier mi kwa kai vukuto. Batu to baba bikila lubilu lubilu mbabangu le bijimu. Kala la wankata à partir wa kala la wankata. Kadi njin déplorer kabija mu lenteur mo mo. Chema nchini to. Anufa kala la wankata fa Saint-Léon. Mwa bau anuka intervalle ka mwa bachema ni njila. Munu ensa chini to. Amka intervalle ka mwa bau. Imagine du mungachi mwa mwa nayo. Ka intervalle à 15 plus d'une semaine, 2 semaines. Bois terrasse ku traverser ku ya inkulu se ku ita Saint-Léon, c'est tout un problème. Il y a muy tergiverser moi ba. Je comprends pas. Pourtant jila bikengela boise bayanende terrasse balula misha to nyuluseke kununkulu wa mulambo mpoi. Lubu wa lunu ulumvu mulesha musamusha wa mulambo mpoi ni kala mokufita wa kunuleja binji jimbi. Coup de chapeau bana betu ba kunto ba travailler. Badi ba travailler. Ça ce n'est pas le problème wa balombo dito. Un problème wa société. Parce que là, j'ai vu en tout cas, Banto Amugash, moi, travailler, ba chinois, ba di moi, ba. Avec stratégie, on sous beaucoup contrecaler maï. Bwani ka nyanyi biji benda ba longolo lato, benda ba shibikile lubuwanu. Lubuwanu dunne na lutamba. Nous avons une image, Moussa Moussa, mais nous avons un chila kabidi. Binji jimi parce que nous avons la spécial chantier, matuka bien kala ba kufeka kabidi mu terrain. Donc c'est pour dire que kudi bantu ba di volontaire kwenza mujimu. Bakadi ba avancer bikon, ba mungachi mwa jele chilamba bo ku permettre mai kwa échanger là, kadi ku kangula njila. Njila il faut prolonger yeto ni momona kamba kwa chimundu. Bwalu njila ye mukanguka ba kwa chimuna to Mbujimai tuichila kala lwankata monseigneur Nkongolo tuye kwa kanaka kwa veni uji balon lwa tatukanyini chimenga cha Mbujimai chichikamuka. Tubwela mulubu wa letu lutu tubikila lwa chombele to tuka mwabao eje sango jiji ya kuko hydro eje bande tatukanyinda Mbujimai jwenduka nguka. C'est comme ça que nous devons servir, c'est comme ça que nous devons soutenir. Mpindie kanuyi nuenza nanku to, nituindila nganyi mukuabu wa kutuenzela? C'est tout un problème. Alors, problème wa Patrick Mathias Ndoyi wanyi mema makelela uvu kumpala kua ba kamona kamba wa baleji malu kabukabu. Muntu yonso utu musua mukudisuisha. Musua ngudisuisha ye mwamba ne apatuka audi nuambila nyi mon bilan était largement positif, diwama largement positif. Kakutu muntu mwana kupatuka ukritike bilan biende wamba nyi non, en tout cas mon bilan a été largement négatif, katu mwanji kuikala kuto, mais largement positif ki utu mwanji kuikala koku. Bakwa bamini bilan mitigé, bakwa bamini positif, abu tshiena mbuela mu ndondu to. Mu bituha binena bidi muvena muakula makelela waleji bua se bidi bitangila bana betu ba mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi ki mbananga kufuta bitadi to. Oui, badi mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi anyi mu province wa Kasai mujima ki mbananga kufuta bitadi to. En d'autres termes, je parlerai de le manque de la culture fiscale dans notre province. Ça, c'est évident et je vais expliquer le pourquoi. Chibiji, waleji bwase, bana betu, badi, abim point, les quelques points ramassés. Bana betu, badi, mudi lamani dibuta diampetu, badi baleje bwase, kungondu, kukadi, bidi mubito kubisatu. Bidi bukungondu yonsu, bikala bapatula million ya fwalanga ya mwana mwena Kongo. Mitwa ku nkama inai, ngondu mikwa bwe hatuka ngama itanu, bwena kwa manyi 400 millions, anyi 500 millions de francs congolais par mois. Muchibenga cha Mbuji-Mayi. Njipinga nunuka bwalo, mwikasa kajima, njipinga nunuka bwalo hapo. Waleshi kabibwase, bilondeshela kuchimwanyi cha bamone bakwa bamwe ntanda muchimenga cha Mbuji-Mayi, bwa chimwanyi nchanji kuimana. Tulibalesha bwa senchimana kati chena bumuvu bikondo bishala tu. Chimwanyi chenza buchimana ku bwa chinganyi muntu muso ku déplacer mpindie uju déplacer bwa raison yenda propre kenu tam kabemba tam ku déplacer bumuvu biakala bantu banyema nzala bambulanga na bana hambi jihamakaye benda bayalu bilutu. Waleji bwase quand même kudi ku changement mumweka luseka twetu bonso ba constater mais nyingu ambila bwani king effort ya move na ngaenda to bwalu ye yuvu mwamba bwase panji ndo cha ku travailler nkayanyi to bwalu réussite wanji réussite wanyi nkayanyi to réussite wenu bonso c'est nous devons tous travailler bwa kumwana mwaku réussir. Parce que seul tu peux aller vite, mais ensemble nous pouvons aller plus loin. Ameyenda Moussa Mouchal. Je dois encore ajouter pour dire que il n'est pas le seul à travailler sur le fond. Waku Kepesha, exode rural, Mouchumenga Chambujima et Mukasa Oriental. Nous y avons tous contribué. Bilan de cela, ku discours programme de Ndimuleja Makelela, Mouvena, wa Shikidi wa Kwamba Wase, nituikala, niikala, avant okumbukai, mubukalenga bwene, niikala, mwakwibakila, ba bihuita munomfwang, ba mu province, kujenzu bwa bwa mijimu, mu fya, mu fya ni muimpe mwakane, mbwalu buimpe muvene. Njimpinga nuka kupwe wa kumpala, ungafu mukujunu leje, mubitwa binena, bitu bikala bakwato. Mwikala mwakula malu abunyi, sécurité mwakula sa et là, oui, abi cha kutamba kubwela mundondo to. Bi londe cela d'abord ku discours dienda, abi bitanyila mpetu. Ani balami ba mpetu, ani bomu mbi ba mpetu. Badi baleje bwa se ku ngondo, badi batula 400, ani 500 millions de francs congolais. C'est bien bwa kuleje bantu ni nunu atula nanko. Chitu baje kumanya chani, ijiba hatulei. Nyalelu ani anyi nyabikondu bishala parce que muja kule jenda c'est comme si mwamba ni depuis 3 ans kaje haji mulombo kale ki mwanji kwenza une année to tuchinene mangondu bilongu longu uchijuho tukoba kwe kuusha ngo chijumu chimwepere uchini mangondu mwanda mukulu mwanda muteke tubatala mwanda mukulu twamani mwanda mukulu ki mwanji kuusha chijumu to mbwena kwamba ni e chiffre jibu ba avancer chiffre ya bijimu bishala Kadi bio bie bisi kibi vumu akale mutu ambele gibe jumu wangata bukalenga. Bwa tumane bwa sefa jihenda mubuele lelu. Chiffre eyi nunku michange anyi ki michange? Nansha yoyi mikala michange, chaîne de dépense idi yenzeka mushindu kayi? Ki butoke butu tujinga tumanya mbobu abu. Parce que dans la programmation de chaîne de dépenses, nous devons être éclairés autour de ça. Tudi tuhatula autant, tutubueja autant, oui c'est clair, c'est bien. Nitumanye bua se mfalanga idi buela bungi kampanda, kadi adi mfalanga ibuela idi yenza tshinyi, idi kuata mudimu kayi? Bualu idi mua kali ibuela me yambuluisha anu bua kufuta anu bena mudimu badi anu bayibueja abu nkayabu, kadi population udi udiretrouve mu tshinganyi. C'est pourquoi moi budi gouverneur udi plaindre bua se bamwena ntanda kabena culture wa kufuta bitadi to, c'est normal. Bitadi hadi bamwena ntanda bafuta, il y a ce qu'on appelle devoir de redevabilité. Hadibu bafuta badi bindila au retour quelque chose de votre part. Kadi fikala bamwena ntanda bina baba kesa baba bweza mina 400 500 millions inu ba avancer comme nani chiffre inu nkweu. Hadi bafuta chinu du nwenzo retour kuli bamwena ntanda ku nchingani. C'est ça la question que nous devons nous tous nous poser. Dernièrement, vous moi qui dit moi est opérateur économique kampanda wakuluseke kulu abakwa janga. Ujulesha bwase chena comprendre to kujibita jibiji mairie ufuchishi mais katu tubanj kumona kunasha kuji mairie mulo kunasha ni service wa hygiène un service kampanda bwase buchafu ebutu bumusha munjile muto katwenda kubamona nasho kuji mairie mulwila bwani no twenza kukalande mwabeu antwela kakachilamba mwabe bantu badi ba traverser mu chisaru cha bakwa janga bikala ba traverser baita facilement to bita di bajana bafuta badi bafutisha bya nungu bya nungu bibi ya nu kujika nuva moyi mais nous avons ce droit là de savoir kutufalanga ya mpenyi. Nous devons aussi savoir, excellence monsieur le gouverneur, avec tous les services qui vous entourent. Katuena kwa nubwa kulo kumvua discours utulondele kujika tushadila huto bikengela nutulondela nutwambila bwase mpeto eyi mbayi affecté parce que mujakula jenda chena mulonda kujimuleja mushindu di programmation wa chaîne de dépenses udi effectué to bwalu bumo bumo bu munga kalomba musangu mushanga bwase muvenu udi uchibwelela ku muchi mu pouvoir atwambila chiji mupeta mukesi kambula mataji nchinganyi chiji mamulonga muswamba mumushila nchinganyi bwase tumanya sur base wabiji mupete ebi ni udi wendo enda nungu jibaji bantu badi bakritike kabayini preuve to ni bikala bakukanga mukana mwabo tetu tukana kuba kuba recadrer kubalesha bwase macha biji mubwela mupeta bije bivunungu sibyazo muji mfumu chisaka mubwela mbukalenga wakela patoka toka mwana lufetu luvumwamu lufetu lwa bundu malgré lwa bundu mais bakato ambila bunyi buvulu c'est sur base de ça tetu ba malere twakula bwa bilan bya Tshisekedi tutoma no mulo mufete lufetu luvu autant hatu twakula lukaji autant mufete bena muji mubavunu hatu twakula bakaji nu bidi bitagila chimwanyi anyi exode rural où tu vas constater bijumbi akashara bikor. Vous vous souvenez très bien même untumwele lubila ngenze mission pa chilamba chetu cha Mbujimayi cha Lubilange bwa kwela lubila bijibitanyila di mwangala dia bantu mu Tshimenga. Je vais vous laisser cet extrait là il y a quelques mois passés. Vous allez suivre, on se retrouve tout juste après. Adiane Makol, atutwakula tudimunga chimwaji lancer alerte beaucoup prévenir contre kabidi chiola chidimunga chimwaji frapper mukasai tukumona mwa kude tuhana bisonsa mfumu wanyi ni misa tetu dibatata bikola mukongwemu nufana chinyi chinyi tutuhana misa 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 ya ngaji misa ya ngaji mfumu mumbujimaye nwana misa ya ngaji tutuhana misa ya ngaji ni bikolu bikolu bwa chinyi bwa tetu kumona mwa kuja bwa kweta mushindu wa badi bahana misa bikolu me fumu aji tunga suvu mulwasi njuma tubayikina bamo bakunwen menwen kan voto tumba kwa jang babela nkonku bantu bonsu bamba mashingabo bikolu ni misa bya nutunu bieta hen tutwenda tusumbulula mumanze tukangula mu chisuku mwinamu yambula beke bakutwambula mu. Kabidi bantu bakuabu mu tshitantshi emu, mashinyishinyi anudi munkatshi mua dimona adi a mu njila mukutuka penyi Katanga penyi Tshinsansa. Donc malu onso makole, bana balombe, bana kabena, donc taux wa scolarité bionso bidi panshi. Eva Patrick kwetukundela nansha bakuamba nzala tukayi bakulama. Nudi baditelejela, nudi balonda nkayenu. Ngela lubila tshikondo atshi bua se Kasai tudi mu tshimuanyi tshikole. Dinda dilolo ba immigre baye batangila kwaka. Me tubanuleja bua se dikeba di mubulu kuya muitu kutuika mitshi. Mais la politique qui devait être mise en place n'est pas encore mise en place. Mais quand même l'espoir est là parce que le gouverneur Mathieu Abidi, malgré badi bamutatshisha, badi badi il est vraiment très mal entouré, mais quand même udi ne ba ministre ba kesa badi bamuambuluisha. Ba kesa parmi ministre ni bakwa betu ba nommé dernièrement bamoni ba kesa ki ba ba tenter ko kumuambuluisha. Entre autres, je vois le ministre wa intérieur. Bon, pour ne pas citer Bako Wabuto, ministre wa intérieur Tatu Kankonde, ministre provincial, je parle. Donc, à un moment, vous sentez quand même que non, Mathieu Abi dans son gouvernement, il a quand même des bras droits. Quelqu'un qui se fait sentir. Sécurité quand même, Mouchimeng Chambujimaï ou du monde. Contrairement à Bikondu Biakalato, Magaf Mikeska Kufanyikato, mais quand même, il est à la hauteur de ses fonctions. Mais les autres, je ne dis pas qu'ils ne sont pas, ils ne font rien, mais apparemment c'est comme s'ils ne savent pas ce qu'ils doivent faire. Parce qu'il y a la différence entre ceux qui ne font pas ce qu'ils peuvent faire et ceux qui ne savent pas ce qu'ils doivent faire. Donc en principe, c'est un peu ça. Malgré au-delà wa mama, mais il incarne quand même l'espoir. L'espoir wa ba, ba mwenantanda, ba Kasai oriental ani Mbujimayi. À un moment donné, mais badi ba mutatisha entourage wende, qui du me faire comprendre bois ce que nous vivons. Parce que le gouverneur qui est mon coup du jour qui l'a munungu chimpi chimpito, non, il doit travailler en synergie avec son entourage. Kuvuma kwa malu kavu mvuikatu, ni ma descendre sur terrain kavu enzatu. Ni kubikila batu monatu amatuine kubu mvuije chiyo kavu enzatu. Chema nini? Nye yani an entourage wende kwa benzatu. Mais nous avons compris quand même qu'il y a un peu de changement. Badi Mungu afu mungachi mwaji mwangala saela, ji mwangala njenza bujike. Bwalu twetu ki badi benda, twetu ki badi basonde température ya population. Twetu ki badi bamanye ni chidi ku nchini bwa kumvisha bamwe na ntanda. Hatu yitwa kulafa kabiche na chimwanyi bu musangu mushala to. Ça monsieur le gouverneur, coup de chapeau, vous avez raison. Il y a beaucoup qui ont travaillé pour ça. Tetu bonso aba mubindi mitudi bela mbila. Tetu bonso tudi basengela bamwe na ntanda, baba kolesha kumoyi. Tudi basumba ndundu wa matala mu chimenga cha Kananga ku 19 000 francs. Ndundu wa matala wetu mwepeleo 15 000 à 19 000 francs. Muntu yene 60 000 mu chisalu pelesha ndundu yetu ya matali satu walukile. Njimanya ni kujanu bene lukinu bene buloshe ba orchestre malo au bensa malo kumakanda. Ani bwa kukengesha population. Mais balombo ja bikala kuni volonté wani bapesha kwa plus du population. Muchimenga cha Mbujimayi ye mukavu mwanga ta vitesse. Bwana matala havu basumba kananga 19 000 francs, mu Mbujimayi achivuma 4 000, ma 3 000. Musangu mwehela Mbujimayi ya banku banga. Toni ma 8 000, ma 9 000. Mais du coup, toi mon matala hwe. Mais hatu toi kulafa muchimenga cha Mbujimayi tutsuma ndundu wa matala ku 3 000. Bakwa bela ma 2800, bakwa 3500. Ce qui est quand même un peu bien par rapport au Wamangondu Shadila, mais ce n'est pas tout. Nous devons travailler parce que nous avons beaucoup là. Quel mot que vous mishinga? Kwa kujiba kwa bantu ba travailler. Kaba mo kufeta un dollar wetu wa par jour wetu. Kaba ba mweta to. Ni basuma ndo abugula bishi. Il faut tout luangana, tout travailler au niveau local. Katu injiji bwana Putin atutumina matala to. Bwalu tetu ma plainte jamu ni ya Putin wetu. Katu injini Putin atutumina matala to. Bwana matu kon so aji mwana congolais, mais so aji amu tourner vers Putin. Ba ya benza ni ma marche de soutien wa Putin. Vous voyez? Travaillons d'abord la terre que Dieu nous a donnée. Peut-être pas travailler terre où, ni tu ikala mwa kwa battre encore beaucoup plus. Prix wa maïs sur terrain, sur marché, ni kala mwa kufa que tout ce monde a 500 francs, ku 1000 francs. Yi badi na shabantu baba hana bite kuteku, busa badi bahana kaje bintu bi hansha shebu, badi mwa kuji retrouver facilement. Chelo mu mwana chiji muntu mwa kumukira bi uchi mwa chambuji mai, ni kutanyila muye mutana okatanga, muye mutana kuchinsansa to. Parfois badi banyema amiji mwiji banyema munu ya lukutu kutwe kiyi bakenzo katanga, kiyi bakenzo kuchinsansa. Mais badi bayenza kwaka umona bajikija baheta kandundu ka bukula kabu kumachi kutalala. Mais munu badi mua kupeta 3000 2000 mais ni badia ndundu bukula mushindu kai kimwa budi kalu tatwa. Monsieur le gouverneur, ne vous contentez pas de ce qui est déjà fait. Wambani, non, vous êtes déjà arrivé. Non, il faut travailler. Le gouvernement doit travailler. Mubia bito tufume kuja mbebi. Biama mpe tuidi mibwele. Yo peut-être si moi servir, bon kwenza ma hectare nectar, il y a matala d'abord, je parle de matala. Biomba, Djibadi bibi permettre à ce gouvernement, moi kanani bien sur terrain. Na seba particulier ba privé ba quoi ba ma secteur privé ya. Badini obligé wa ko abattre ma prix ya. Ba kuva keshe ba ba mwena tanda mwana wa kuja chez sensible. Ni bintu akabi kaja muku saison to. Parce que nous, nous avons la capacité de produire pendant toutes les saisons. La saison sèche, tout comme la saison des pluies. Toute une capacité qu'à produire. Parce que malaba diku, bisense bidiku, tse mana chi tu empêcher to, chikondu cha mushifu tu twenza matala chisense matala mai. Chikondu cha mvula twenza matala to mumpata ni mumetu. Donc nous sommes à l'aise. Pendant toutes les périodes, toutes les saisons, tu dis capable de produire biadiji. Bien bien bi permettre davantage boire sembujimai bantu bakuyakana. Kwetu batu bamba boise nzala wakavambu jukuta wa muyuki. Mema chimuku tacha kuita kutujo mbetu wakule munga kule mutu. Donc malo tuincha bakumanya ngowao. Bwa bitanyila bantu baji bafumunga chumwaji mwangala ça ila benda baya quand même nous avons vu que il y a un travail de fond qui a été effectué, bien sûr, il faut reconnaître quand même. Les efforts ont été en tout cas déployés, ça et là, de part et d'autre. Beaucoup, beaucoup soulagé tant soit peu la population est-kassaïenne. Il chute, bwakwamba bwase, ni kala mwakuibakila ba chufuita munofwanga, ba mu province nzubwa mijimu, mufia mufia. Oui, c'est une bonne chose. Juste pour embellir l'image de notre province. Ça, monsieur le gouverneur, je vous soutiens. Mais je vais vous rappeler une chose. Hémicycle, Moufia Mouye, est-ce que c'est la priorité? C'est ça la question. C'est très important. Wakubenzele hémicycle, Moufia Mouye, est-ce qu'une priorité aïe? Falangi wikala makubi bakila hémicycle, Moufia Moufia. Est-ce que population ukamuja kumatala mafueka kumushinga to asumba kuchinunu muchimenge mwanyi anyi falanga yijiye kwe misik bo che mumanyi nuju baka ni yeba mumpaye che mumanya tu hawi garu baka yeba mumpaye faut tutokeshele mais wewe baka ni ambula mataji manya bo aseya d'abord des priorités babi fuita munofanga mema chitumwa shumwana muji mwa buto muji mwa bu peut-être ujanuwa kuikala bakwenza mutu bakwenza mukojamu. We muhota tutukwela hansi we muhota we wansu kuyokayikila nabo bitu kabatu ni muji mukwa butu benza to babikila muji bwa bakunyija yikila nabo banji bakwambila bichu tu benza bachifita munofanga mbakwije ba population batu bakwila population anyi badi fita munofanga badi ba élaborer mei ni mikando bakatu ba élaborer ba légiférer mei anga ni mikando yinga malwa kukala kujebeja babunyi bavuba babutampetu babutampetu bajeni mekwa babutampetu binjila binjila bwase masungulanga na haji alwa lufetu lwetu lutwambulwisha bakwiye ku distraire kabi bamwena ntanda kubabanyina tu biscuit twa vap tu biscuit twa ma extra tu biscuit twa mumbanzeni tumbela tukanga ukunyisha bantu bayemba yemu ubujira biscuit ni tumbela uloni polo mi imprimer ku chinsansa ku $2 $2 uloni nanya wabanyina bantu ni photo weba baloko ngata ni photo mfunchi seke bela koko ni vote ai nongataka biji nutombe kubula nuvote bantu banango bapinga nukaka bijana mwabu mwabu kula kubenzela kabiji nzubu mwimpa bien confort mwimpa basomba non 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 mais c'est le gouverneur aho même tiena mpetanga na kuneba to sur ce point ati ce n'est pas la priorité. Beaucoup vont me contredire mais c'est mon avis, c'est mon point de vue, ça ne m'engage que moi. Parce qu'il y a encore beaucoup de priorités. Bidi machi ya bidi mwa kwenza kekuya kwa nshukui bakira babi fita munofanga nzubu mijimu. Bo banji kusomba munzu bwabu jibenzera mvita jina jilo lwabu. Bo banji kusomba munzu bwabu amu. Ça c'est évident. Bo banji kusomba munzu bwabu amu. Banji kusomba munzu bwabu tu benzera mitoji jinda jilo lwamu mwanji kuba kumbana mujibu amu. Bo Bobu amu diba dikalabo bangata conscience wa kukuatshila population mudimu, ke diba dituamona bua se no mbakumbena habu mpindieu kubambuluisha, soit kubibakila nzubu wa mudimu udi uba honorer, parce que jusque là bo kabemba tu honorer to. Mais je ne vois pas pourquoi mfualanga idi mua kuikala affecte ku midimu mikuabu ya kudisha ba muena ntanda, nuangata mfualanga ayi bua kuya kuibakila bantu abu nzubu. Non, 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 non. Tshiena mmuona atshi to. Meme mu vision wanyi tshiena mmuona atshi to. Ça en tout cas c'est à côté. Vous êtes à côté, totalement à côté. Balaya mudi mbalaya mu bishala milayi. Kadi mfalanga mikala ni ivuko oui, mfalanga ya njambuluish mu secteur mikuabu. Vous avez beaucoup de défis d'abord à relever. Ça ce n'est pas la priorité. C'est pas la priorité. Balaya mudi mbalaya mu oui, c'est de la politique. Bo bazu kushala mbiji majimanangu. Luangana d'abord ni Mbujimayi, luangana d'abord ni Tshimenga, Kasai mujima, territoire yonso, enda territoire yonso, lupatapata, Miabi, Katanda, eh, nani, eh, eh, Katanda, eh, Kabeya Kamwanga, Tshilenyi, enda territoire yonso itanu ayi. Enza bidi bikengedibua kuenza, pashisha ushisha kuela meji a bana betu bakuabu abu. Ha tudi plaindre bua se non kabena culture bamuena tene bena culture wa kufuta bitadi ahu to. C'est normal, vous pouvez vous plaindre. Hadi bamuana bitadi bafuta, mais au retour parce que bitadi on paye, bitadi on ne donne pas, on paye. Bitadi kimbiaza bo frando yewele muji musoto non. Chitadi mbula matadi du ku imposer futa kuyufuta to uku contraindre kuyuenza muji muto. Kadi diba di udi ufuta c'est pour ton bien toi la population. Hadi ufuta umwana au retour tshidi bakuenzela diba adi udi usanka udi wamba ne non, ah, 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 c'est que mfalangi ivu mufutai ki idi mienza njileo, mfalangi ivu mufutai ki idi milongolola tshimenga etshi, mfalangi ivu mufutai ki idi miela kudi tshilamba etshi, mfalangi ivu mufutai ki idi miakaja muaba eu. Diba adi bamuena ntanda badi bafuta. Diba di udi ulongolo nubalongoluela condition ya mudimu, diba adi bamuana bua mfalangi idi bafuta idi kuata mudimu kampanda. Bantu aba badi batunguluka ndifuta to ki mfalanga bafuta bela nuangata nuye ni noya ikuibakila bayifita muno mfanga nzubu. Population du retrouver chini muntu amu kamwena cha nsongu to. Ça c'est je suis le premier conseiller wa Machabich. À prendre ou à laisser. Bamwena ntanda nyumanye ni lelu tutuimanyina mwabeu twasakidila bwa lulamatu lundi bikala nutuleje jinda dilolo. Tudiku mbua kunukuatshila mudimu, buloba bujima nudi bikala nutulonda, ikala yamba kulama, ne tuikala mua kunumanyisha bionso bikala bitakana mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi ku misangu ne ku mikuabu. Muana wa kanda bilomba mema Eva Patrick mvua muikala mukulama mu ndongamu ngua kuetu kuetu kundela nansha bakuamba nzala kudia nunku etu tuakula bimpa bua Kasai tulongolola Kasai tutumija Kasai kamuana bua kulubuluka kaya kumpala tu soutenir bamfumu ba ditunga anyi mfumu wa ditunga ne balombodi betu tubambuluisha ne mibelu miabi dikengedibua kubaleja kubaleja tu avancer nayi tunanganga nayi tuetu balombodi tunanga batudi tulombola batudi tulombola nangayi balombodi tupinganayi mu bobumua Kasai ketu kamuana bua kulubuluka ne kuya katala kumpala bua aba bonso badi netu dijinga nomba yetu dia mukuntu aku muena kakese udi ucontribue mbua kumona mua kutuambuluisha tudi ba affiche numero yonso Orange Money, Airtel Money, compte bancaire bionso bidi kuntu aku nansha wewe pe ni nkukatanga ni mpenyi udi uflashan muntu amu tuenzele message papa Eva, contribution wetu nyeu ni tukala mua kulesha muena tada bua seno mwana badi bikala munkatshi mua dituambuluisha. Tuasakidila mema ni nuenu ni tuikala mua kuhetangana mu ndongamu yetu idi mikala ilonda. Ciao. Oh, ya ye, tudi bena muntu. Nyasaye wabalengela bakushinja diminu. Oh, ya ye, tudi bena muntu.